Shwmai a chroeso i'r newyddion I ddysgwyr. Podlediad I bobl sy'n astudio Cymraeg ac sydd eisiau ymarfer gwrando gyda rai o brif straeon newyddion yr wythnos. I ddechrau, dyma eirfa ddefnyddiol o newyddion yr wythnos hon. Gweddillion, remains, gweddillion. Cregyn, gleision, mussels, cregyn, gleision. Allforio, to export, allforio. Chwalu, to destroy, chwalu. Gwiriadau ffin, border checks, gwiriadau ffin. Gwyddonwyr, scientists, gwyddonwyr. Darganfyddiad, discovery, darganfyddiad. Ynys Las, Greenland, Ynys Las. Awydd, desire, awydd. Gwiliadwriaeth, surveillance, gwiliadwriaeth. Gyllideb, the budget, Gyllideb. Dyled, debt, dyled. Ariannu, to fund, ariannu. Gwasanaethau cyhoeddus, public services, gwasanaethau cyhoeddus. Trothwyon treth income tax thresholds, trothwyon treth income. Gweddillion, savings, gweddillion. Golygydd comisiynu, commissioning editor, golygydd comisiynu. Gwasanaeth milwrol, military service, gwasanaeth milwrol. Gwirfoddoli, to volunteer, gwirfoddoli. Difrodi, to damage, difrodi. Amddiffynol, protective, amddiffynol. Hwyluso, to ease, hwyluso. Lledaeniad, spread, lledaeniad. Anialwch, desert, anialwch. Diffyg, a lack of, diffyg. Bygythiad, threat, bygythiad. Canaliadwy, sustainable, canaliadwy. Nawr, dyma brif straeon newyddion yr wythnos hon. Dydd Llun, y 40 o Tachwedd. Mae pobl yn Caergybi yn gyfarwydd am myfanwy y mamoth. Cafodd ei gweddillion ei darganfod ar Ynys Môn dros 160 mlynedd yn ôl, ac ers 2006 mae ffosil o asgwrn gen a dant y mamoth wedi ei arddangos yn amgueddfa folwrol Caergybi. Yr wythnos hon, mae'r amgueddfa'n gweithio gydag amgueddfa hanes natur Llundain I ddysgu mwy am myfanwy gyda'r dechnoleg DNA ddiweddaraf. Mae'n bosibl bod y gweddillion hyd at 30,000 o flynyddoedd oed, a bydd y dechnoleg newydd yn helpu I ddarganfod mwy am hanes y mamoth. Hefyd o'r ardal, daeth stori am ffermwyr cregyn gleision. Yn y gorffennol, afon Menai oedd yr ardal ffermio cregyn gleision fwyaf ym Mhrydain. Roedd y dŵr a'r meitholion yn ei gwneud yn berffaith ar gyfer tyfu cregyn gleision. Ac o'r 60au, roedd yr ardal yn cyflogi llawer o bobl leol. Cyn Brexit, roedd y rhan fwyaf o'r cregyn gleision yn cael ei hallforio I farchnadoedd Ewropeaidd lle mae galw mawr am bysgod cregyn. Ond, ers Brexit, yn anffodus mae'r diwydiant wedi chwalu. Ond, yn ôl y ffermwyr lleol, mae gobaith newydd, diolch I gytundeb posibl rhwng y Deyrnas Unedig
a'r Undeb Ewropeaidd, a fydd yn dileu'r angen am wiriadau ffin a rai allforion bwyd. Dydd Mawrth, y 5 ar 20 o Dachwydd. Mae tîm o wyddonwyr o'r Deyrnas Unedig ac Indonesia wedi dod o hyd i flodyn prin iawn mewn fforest law yng ngorllewin Sumatra. Enw'r blodyn arbennig yw Rafflesia hasseltii. Cerddodd botanegydd o Indonesia, Septian Andriki, a dirprwy gyfarwyddwr gardd fotaneg Prifysgol Rhydychen, Chris Thorogood, trwy fforest law yn Indonesia yn chwilio am y blodyn prin. Doedd y blodyn ddim wedi cael ei gweld yn y gwyllt ers dros 10 mlynedd. Felly, roedd hwn yn ddarganfyddiad cyffrous iawn i fotanegwyr. Daeth newyddion o Denmarc ar Ynys Las. Mewn ymateb i broblemau diplomyddol rhwng Denmarc a'r Unol Daleithiau, ynghylch awydd Trump i gymryd yr Ynys Las, mae Llywodraeth Denmarc wedi sefydlu gwyliadwriaeth nos. Y pwrpas yw i monitro gweithredoedd a datganiadau cyhoeddus Donald Trump. Mae'r monitro'n digwydd o 5 o'r gloch yn y prynhawn i 7 o'r gloch yn y bore, amser Denmarc, sef yr oriau pan fydd yr Unol Daleithiau a Trump yn effro. Bob bore, bydd yr uned yn cynhyrchu adroddiad i'w rannu gyda'r Llywodraeth yn egluro unrhyw ddiweddariadau perthnasol. Dydd Mercher, y 6 ar 20 o Dachwedd. Prif stori ddydd Mercher yn y Deyrnas Unedig oedd y Gyllideb. Clywon ni bydd trethi gwerth 26 biliwn yn cael ei codi, gyda'r nod o dorri dyled ac ariannu mwy o wariant lles a gwasanaethau cyhoeddus. Bydd trothwyon treth incwm yn cael ei rhewi, bydd treth plasti newydd, a threthu ychwanegol ar gynilion gamblo a cherbydau trydan. Bydd mesurau cymdeithasol yn cynnwys cael gwared ar y cap buddal 2 blentyn, codi'r isafswm cyflog, a hybu buddsoddiad yn y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol ac ysgolion. Yn y cyfamser, mae treth tanwydd a phrisiau tren yn parhau i fod wedi rhewi. Mae ffilm nadolig animeiddiedig am garw ifanc yn cael ei rhyddhau yn yr Wyddelig a'r Gymraeg y mis nesaf. Enw'r ffilm yw Nolau, ac roedd yn gomisiwn arbennig gan BBC Gogledd Iwerddon, TG4 ac S4C. Mae'r ffilm wedi cael ei ddisgrifio fel stori hyfryd am gariad a pherthyn. Dywedodd Mawra E. Chostellfa, golygydd comisiynu TG4, fod y prosiect wedi dod â thalent greadigol a thraddodiad adrodd straeon diwylliannol o Iwerddon a Chymru gyda'i gilydd. Bydd fersiwn Wyddeleg yn cael ei dangos ar TG4 a Cwla4, a bydd y fersiwn Gymraeg yn cael ei dangos ar S4C. Bydd y ddau hefyd ar gael ar iPlayer. Dydd Iau, y 7 ar 20 o Dachwedd. Yn Ffrainc, bydd math newydd o wasanaeth milwrol yn cael ei ailgyflwyno mewn ymateb i ofnau cynyddol o wrthdaro a Rwsia. Ar ôl 25 mlynedd heb wasanaeth milwrol yn y wlad, bydd y cynllun newydd yn rhoi cyfle i ddynion a menywod ifanc wirfoddoli am 10 mis o hyfforddiant milwrol. Bydd y gwasanaeth newydd yn cael ei gyflwyno'n raddol o'r haf nesaf, yn bennaf ar gyfer pobl 18 ac 19 oed. Bydd gwirfoddorwyl yn derbyn o leiaf €800 y mis fel taliad.
Daeth newyddion ofnadwy o Hong Kong. Mae o leiaf 128 o bobl wedi marw mewn tân enfawr a ddifrododd sawl adeilad uchel. Mae achos y tân yn parhau i fod yn aneglur, ond mae swyddogion wedi dweud bod polystyrene a rhwyd amddiffynol a oedd y tu allan i'r ffenestri fel rhan o waith adnewyddu wedi hwyluso lledaeniad y tân. Dydd Gwener, yr 8fed ar 20 o Tachwedd. Newyddion pryderus o Sbaen. Mae atlas newydd yn dangos bod mwy na 40% o'r wlad dan fygythiad o droen anialwch. Mae problemau mawr gyda diffyg dŵr. Yr ardaloedd gwaethaf yw Murcia, Almeria, Alicante, Aragon, a rhannau o'r Ynysoedd Dedwydd a'r Baleares, gyda rhai ardaloedd yn gweld 80 i 90% o'i tir dan fygythiad. Mae'r arbenigwyr yn dweud bod Sbaen mewn perygl o broblemau amgylcheddol, amaethyddol a chymdeithasol difrifol. Maen nhw'n galw am newidiadau radical, ailgylchu dŵr gwastraff yn llwyr, cynllunio cynaliadwy a newid diwylliannol yn y ffordd mae tir a dŵr yn cael ei defnyddio. Dechreuodd llawer o bobl eu siopa Nadolig gyda Gwener Gwallgof. Roedd llawer o ostyniadau pris yn y siopau wrth i dymor o Nadolig ddechrau go iawn. O freeware i Kindles, gemau fideo i ddillad, roedd digon o fargeinion o gwmpas.